Jadi jumpa agi sabat mamulus maibana siantonga ni hauma jala digoti di sisian naima akabiu lau diguguti dung digugusi dohok tangan nasida gabenina deba sian aka pagisema puasa ulau muna naso jadi jumpa agi sabat jadi diadu si Jesus mana sida asadang dijag hamu huwa pabainan ni si Daud uju namale ibana hap dohot dongan na sauduka ai dibongoti do bagas ni bata jala dibuat roti na maghadohuan gabe di pangan masiani dilihon de batu dongan na aso jadi pangan ni manangisi hian dekon ni akamalim los tidok matuda sida gugu di anak ni jolma ido dang agi sabat tungjupang agi sabat na asing dibongoti iba nama paguguani lau mangajari jadi adong madisi sahalak na umate tangan na siamun mangongkop do akasi putus surat go dia kaparise manang naulu ibana pamalum sahid dia sabat asa tagaluhon ni nasida ibana alai di boto ibana do pikiran nasida jadi ni nama matok partangan nama tei hehe maho tu tonga-tongaon jala hehe mai jong-jong tusi tungi ni na Jesus mamadok nasida usukun mahamu dia nona patut ulaun dia sabat mambai na denggan manang na jahat panguluhon hosa manang mangaga hosa jala di bege jala di bege na mana sida tu humalia los tina matu halaki paltoto tangan mi diulamai gabe malum tangan nai songon na gito do anggona sida lo maktutup ma disi paheno nasida tu Jesus dia ka agi ima nako ibana tu dolok martangiang jala manipat nasabong ini ma tidak dati martangiang tu debata jadi dung torang agi di jo matu jolona akasisiana 12 do dipilit siana sida tigo do nasida postel sisi mona ginoakan na Petrus do si Andreas dongan na sama si Jakobus do si Johannes si Filipus do si Bartolomeus si Matius do si Thomas si Jakobus ni si Alpius do si Simon nama goak si Silotes si Judas do si Jakobus do si Judas Iskariot na gabe pagjehe muse tuat mai bana gap do nasida tu sarainganan na hognop adong madisi togop akasisiana dohot masai godang halak da togop siasat do Judea do Jerusalem nang sia topi laut ni tigus do Sidon nagodo nasida ubege hatana uhut pamalupon sahit nasida tuibana nang akan nasida hitan ditodi na hoda kebe malum jadi sude na togopi mangiga-iga macam ibana ai gua do gogosian ibana di pamalum do saluhutna tung dibiareng ma akasisiana uhut madidog maktua mahamu akan napogos ai dihamu do haga jauni debata maktua mahamu akan namale nuai ai si pabusugo do habu maktua mahamu akan natangis nuai ai mekel mahamu muse maktua mahamu anggo diosomi jala dipilih-pilih hon halak hamu anggo disahi jala dibolokon goaguna songon pagjahat ala ni anak ni jomai las mago hamuna jala magia di hama masanai ai palga do bamuna di banua gijangi ai songoni do di bai aka manasida tu aka panugi gangi alai magjia mahamu namora ai nunga sah di jalo hamu apulapul tu na tu hamu magjia mahamu na busukan nuai ai rapar hamu muse magjia mahamu na mekel nuai ai na mangadung jala tu matangis hamu muse magjia hamu anggo salu jolma mamuji-muji hamu ai songoni do di bait amanasida tu aka panugi kang pagap gabi ai hudok ma tu hamuna na manangi aholungi hamu mamusumuna na denggan mabayan hamu tu na makosongi hamu pasu-pasu hamu ma akan nama bukai hamu tangyapon hamu ma akan nama ngasupi hamu anggo dipastap hurumi tarehon dang nasabari-bari cal anggo dibuat ulosmu unang jua nang baju-bajum nang nasa na mangido tuho dehon jala unang tunggu halak nama buat ugasan mi ia na pinangido muda nang baino ni halak tu habu ima baina hamu tu nasida ai molu di haholongi hamu nama holong ni rohari hamu
pagulian dia mai di hamu. Ai nang aka bagjahat di haolong ido nama holong ni roha ni nasida. Jala anggo di bain hamu na denggan tu aka si bain na denggan tu hamu pagulian dia mai di hamu. Nak aka pagjahati songon ni do pambainan na. Jala molo makirim hamu mabuat san muse lau pasal idongan pagulian dia mai di hamu. Ai di pasal di pagjahat do dongan na pagjahat jala asa di jalo muse hepeng na. On matahi haholing hamu mamusumuna bain haholingi hamu mamusumuna bain hamu mana denggan jala pasali hamu ma dina so hirim ko hamuna di palosna balga mau pamuna gabi anak ni atumi buli mahamu ai basado ibana dina tuis maroha jala dina jahat gabi parasi roha mahamu songot amamuna parasi rohai unang mahamu manguhumi gabedang uhuman na hamu unang hamu manori gabedang togon na hamu palu hamu gabe paluon na hamu leon hamu ma gabe lehonon na ma di hamu paksuhatan na denggan na niojat na hinutu jala pinasuksuk lehonon na tuapuan na ay paksuhatan na sinuhaton muna lusuhatonon na tu hamu. Jala dia taon do nang upamaon tu na sida tung taktogo na mapitung majongan na mapitung di dalan dagap tagodong mana sida duasa dang sumurung dada sumurung sisian sian guguna nang sundenggan do ganup moro doson guguna ahama pola pa bereng-berengonmu sibak-sibak na di mata ni donganmu ia nasati yang na di matami dang itu iho tung dohononmu ma tudongami ua huupat majolo sibak-sibak na di matami yang gia HP na satiang na di matami dang di daho pangasi jumolo maupat tiang isian matami tumpai asa pikironmu manang beha pangupatmu di sibak-sibak na di mata di donganmu ai dang adong hau na denggan na mapagbueon na roa manang hau na roa na mapagbueon na denggan ai sian pagbue na ido tagtada na sa hau ai dang takputik ko na tajau sian tada jala dang tagbat pagbue ni hau anggu sian ribang aka ha denggan do diukari halak na denggan roha sian pakal na denggan na di bagasan rohana jala na jahat do diukai halak na jahat roha sian na jat na piniop na hiat ai ia na manggohi roha matua ido di hatahot pamangan puasa tenggoaron munau Tuhan hapedang diulah hamuna hudok nasa nago tuau anggo di bege aka hataku jala diulaon tudos mai tu na hupatuduhon songon halak na pajongjong jabu namaka di bagas lau pajakosa tu batu mamak ai dinama kodang aik ai dinam asa dinama kodang aik itodong batang aik mabagasi alai dang tahu tiksa ala togap di pauli anggo dau begesa alai dang giulaon tudos mai tu halak si pajongjong jabu di tano so mahauja tu batu ditodong batang aik mai jala mandigo marupa ma pola tung marongso